Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Vestel çamaşır makinesi ne inceleyeceğiz. Ama çocuk kilidi nasıl yapılır? Tabii ki de şu buharlı karışık önleme ve hızlıya basılı tutacaksınız 3 saniye boyunca. Bakın CL çıktı. Çocuk kilidini aldı. Çevirebiliyoruz ama çocuk kilidi var. Başlata bastım. Çocuk kilidi var. Bunu nasıl tekrar eski haline getirebiliriz? Gene aynı yerleri basılı tutuyoruz 3 saniye boyunca. Çocuk kilidi devre dışı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.